Nare. Nare, lambanging wadah, lambanging bumi, lambanging iraga angkut pelinggih. Lungka-lungka. Lungka-lungka yang punika. Kadén baranda sing nyidang kar meli kasur, nyentuh jaya ada katuran lungka-lungka, kasur merepat, aturné alang belah. Sing ja kéto. Énten ya punika filosofiné? Ada. Napi punika, Prabu? Lungka-lungka maka linggih Ida Baranda. Riwané wekas Ida Baranda lepas. Hah? Mangda kanti pegat. Berarti sentana. Kula patut lebar Ida Baranda ada buin langkat nyeledi ngentosin linggih Ida Baranda. Awanan ka jagaté kuali lungka-lungka. To simbolis reinkarnasi Ida Baranda. Riwané wekas pang ada buin nganut pamargiang, pamargiang Ida Baranda. Lungka-lungka. Iya, betul. Lantas ada payung. Payung apa nih? Payung. Payung yang suku jongkok artinya payung. Pengayom. Payung. Ida Baranda satmaka pengayom. Neduhin para jana, ngetisin para jana. Pang nyak para jana nitis, awanan masayuban di griya. Baranda satmaka payung pengayom. Ketenangan, kedamaian, kesucian. Tuh, pengayom itu, payung. Payung. Oh, lantas sentir. Sentir, jani sing ada sentir. Menapi angin? Balon, aku. Sampun jaman listrik. Oh, apan mewah kali nangis. Yén aturin sentir, Baranda. Apa ya ini jangan sentir, sentir. Punika sampun sangkaning fleksibel. Ah, jani fleksibel mengikuti zaman, balon, jani. Balon yang katuran di Baranda gedé-gedénang balon itu, nah. Apa Baranda betua nih. Jangan membaca sing kok, nah. Karena lebih dari 100 watt tadi, itu orang Baranda. Maksud, punapi punika sentiré? Balon. Inggih patut balon. Ngarané lampu. Lampu? Lampu ngarané penerangan. Penerangan. Yén Ida Baranda waluya paragayan surya, sangkan kabaos Ida Surya. Ida Surya. Ida Surya satmaka sinar, pacang ngalangin para janané mapejang, ning sajeroning nglarang apa buin ada para jana ané kaliput ngan awidya kegelapan. Sangkan bedik-bedik ka griya, bangun satu Baranda titiang jagi makarya ka Kubon. Nawegang kalih pidan wénten dewasa. Satu Baranda titiang jagi nungkulanin pianak. Nawegang nglungsur tirta. Aduh, né, pelih-pelih tunas. Né bener-bener lungsur. Yén titiang ka griya, tetep puniki, Pak. Nggih. Aduh, Baranda titiang jagi nunas pengin colek. Berat, ai, suci berat. Berat. Waduh, gitu-gitu, Baranda sing tadi ajak begitu-gituan itu. Kalau yang Baranda kepepet tadi. Ya. Sudah anak kepepet. Artiné dong satya kali dong itu ketuang. Sampun, sampun niku. Artiné itu Baranda to mabungkusné nare lungka-lungka, balon, payung, apa buin? Ada lantas misi piring. Wénten sané saking kemenyan punika. Ah, wangi. Wangi-wangian. Madak numade riwani wekas, Baranda pang prasida wangi. Petata pamargin duéné. Yén napi sampun maragayan Betara, wénten raris mangkin mas putu oka sané ngentosin linggih Betara, Betara mangdén wangi, wangin Ida Baranda nuntang yadiastun Ida Baranda suba lepas. Nu wanginé mitugan panyenengan Ida Baranda, dianu gitu, Déwa Ratu soecan gitu, satuan Baranda. Pateh sekadi mangkin raris ring sajeroning ngamargiang karyané niki kan Baranda sané mensupport oka-okan sami. Tetep punika dados. Apa Barandané bapa lantas sing mesupport gitu. Ada. Bangda lantas suwi cara satuané suya. Yén pura sing kenening pekara, sinah watek buta kalané lakar lemah ing ditu. Yén suba buta kala nyanan, ning awanang roh di pasemetonan, raka rai sakar sakring tersinggungan, pemanes dini mula kawit wetu pemanes. Punika sané ngawinang Baranda maru pemanes dini sekala maru maru ke sekala pemanes. Sangkan bisa ajak misan sing mecocokan, ajak nyama sing anu. Sangkan upakara parhyangan muhun kéto. Ring parhyangan punika dumunang. Malu karya ada suba pamargin karyané. Lén aura karyané, lén aurané né panyungsung, pangemong, pamedek kéto. Tuh, kanang tuh mara kuda mara bahas mara. Melaspas ngenteg linggih, nuwung pedagingan. Apa adané padudusan alit. Aduh. Tuh nak mula wajib. Ngaé jan duén jumah maplaspas patut babasan kita. Yén sing kéto jeg labuh nyén nganggon jané labuh. Coba bayangkan tuh ngaé jan tangga. Maplaspas, mabakang-bakangin ngejang di margané. Pang kecosin manusa, berantasan dadi anggon. Iya, ning hamilang, Pranda. Oké, oké. Ujang raris iraga malih ngwangunang yadnya melaspas. Ring sesampuné iraga akéh raris ngelasang prabéa ngarya pura, ngarya parkir, malih melaspas. Malih akéh prabéa dados dia melaspasin punika. Ah, itu kesuannya itu prinsip daur dukat menang itu. Ya nak daur dukat itu mulai perlu melaspas, jani berangkat, jani celepin. Tuh, udah daur dukat ngelang nyamu tuh. Ini raga itu percaya, percaya. Awanan melaspas, ya diastun bangunan, uga magredeg, madodol, maprada. Akuan nekul. Tapi punika. Dasa, si, apa namanya, dasa letak. Lara, roga, wigna, mala, klesa, papa, pataka. Tuane nekul. Sangkan keklesan ben tirtan Ida Pranda, manapan tirta pamarisuda. Sangkan ditunyan suba ngelarang ané madan parisuda bumi. Oh, artinya bersih. Seluwiring bumi bersihin, wangunan bersihin, apa namanya, sarana membersihin. Sambil jebos ayang pemekak ratu Ida Dané, makejang kena lakar mesti ngayab ané madan, iya kala, durmangala, prayascita. Oh, pinjebos kebersihan. Nah, suba lantasan kena tirta pamelaspas. Ini patut cara satuan banten ini. Patut. Suba bersih. Pang Ida Betara kayun tedun malinggih di setanan. Jani ada kasinangga panca datu, panca ngaraning lima, datu ngaraning pangurip, malinggih yan sing mapangurip, apalah artinya. Makejang wangunan urip, ngaé bangunan, misi pangurip, akuli, aasta, akemel, alangkat, apa, acara segala jenis ukuran undagi. Oké, aja punika undagi. Oh, ngaé tangguran gong, kan, kadensi ada pangurip itu. Tuh, tukang-tukang rawahé takonin ada pangurip. Iki mapangurip akuli, iki mapangurip akemel, iki mapangurip atas. Tukangé nawang. Sangkan palinggihé tetap misi mapangurip. Uli mara ngaé mapangurip, jani buin urip. Uli gedé siang, uli bagor, uli ateng, satmaka Ida Sang Hyang Trimurti, Ida Tedun Malingga angurip, Brahma, Wisnu, Iwa. Nah, né jani pang da kasih. Inggih, betul. Suba nglarang apa danangan lis. Lis sampun. Suba nglarang petabukan. Sampun taler mamargi. Bén ajebos ngiris bakal ngaturang pamuspan jani lan pang nyak jangkep upeti setiti pralina. Betul. Upeti, suba panglembar topéng bang setiti. Ida Dalem Arsa Wijaya pralina. Ida topéng Sidakarya né dalam pementasan topéng ada kabaos upeti setiti pralina. Sing di gamelan duén ada upeti setiti pralina. Yén di gamelan ngaé tabuh, bukti tetelu. Pengawit, pengawak, pengecek ni Ida Surya tukang tabuh patut tu. Pasti hukum tabuh tidak boleh lepas. Tiga, sangkan mesti ring sesolahan ketiga talar. Pepesol, dia agak, ampun kata raris, pengawak, raris, taat, wajib hukumnya itu. Nggih, nah, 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 yang itu seberangkat. Nah, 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 dur, dur, dur. Titiang lagi dur.